Yang pertama, ambil bubur dalam kulkas ya bun. Kemudian, buka tutup wadah bubur. Masukkan bubur dalam pengukusan yang sudah disiapkan. Tunggu sampai hangat. Ambil secukupnya bubur dan masukkan ke dalam mangkok. Bubur siap disajikan. Wah, adik Hana makannya lahap banget nih. Suka, suka, suka. Setelah makan, bisa minum sedikit air putih ya bun, biar tidak kekurangan cairan karena bundanya sedang puasa.